Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav coj nej los saib rau ntawm teb chaws Mus Cab ntawm no. Hnub no yog vas thib 20, hnub tim 20, vas thib 21 lub ib hlis ntuj xyoo 2022. Wb tuaj mus txog rau lub zos Nab Nyo ntawm qhov nej pom no, wb los rau sab Looj Ceeb los yom. Tab tom los txog ntua ntawm ntug zos Nab Nyo kiag, nco ntsoov cov tsev dawb vog tim no ces zos Nab Nyo na. Yog li ntawd wb thiaj coj nej los saib, sawv daws saib kev los kuj phem, nkos los kuj nkos, kev kuj tsis zoo thiab, dej dhia pab paws los thov zam txim na uas nej ho los soj kab taug li, tab sis ho li cas yom, koob thaij los tsis muaj thiab, xov tooj los tsis zoo thiab ces uas thiaj li rub tau tsis tshua zoo pes tsawg los thov zam txim na. Txhua tus thiab. Tej kev no ces yeej nkos ntsab nkos ntsuav li no na. Wb los txog ntua ntawm uas ntug zos Nab Nyo no ces, o, no tas siab thiab. Ntawm no pom heev lauj, ntawm npoo qha lawv ua kub na, ib tsoom phooj ywg na. Lawv muab khawb kub li no tag li na. Cov raws uas nej pom hauv no muaj ib co hauv no kuj yog cov tsheb lub tas npog los yog cov tsheb cuam pob los yog cov tsheb lus daj lawv kuj tseem khiav kawg thiab. Qhov no ces lawv yeej khawb los no na, ho qhov pem toj kiag qhov saum no ces pom cov tsev dawb dawb nyob raws tim cov ntoo tim no ces yog zos Nab Nyo na, ib tsoom phooj ywg na. Tab sis wb los no los nag thiab, kuj nkos thiab, chim no ib nyuag tu nag kiag no xwb ces wb txawm los sawv ntawm no thaij qhov nyuag no rau nej sawv daws tau saib tau pom xwb los xav xav cas thiab ho tsaus ntuj ces yeej yog maj kawg tsam los tsis txog tsev thiab. Lub me neej no ces koj tuaj mus lawm ces koj tuaj ntxov ntxov ces koj tuaj mus txog puag tid ces 7 moo 8 moo ces koj tuaj mus ua tau ces koj los ces koj 4 moo ces koj los txog tim no mas yog 6 moo ha 7 moo na, 7 moo mas koj thiaj los txog tsev na. Kev phem phem nkos nkos thiab. Ces kuv coj nej los saib los txog ntawm no ces thiaj coj nej los saib rau ntawm uas qhov chaw lawv khawb khawb kub ntawm no na, yog pum npiab lawv khawb kub ntawm no. Lub tsheb khiav khiav hauv no tseem yog uas lub tsheb lawv tas na, tsheb lawv tas no thauj av. Tseem khiav khiav puag hauv no ne ib tsoom phooj ywg na. Ho qhov sab nej pom deb zog puag nram no yog hauv Naj Mub na. Qhov no los kuj yog ntawd thiab. Kuv ces tsis tus nres ntawm lub tsheb cav no na. Los ces kev thaij no koj tsis tus nkos ntsab nkos ntsuav li raws li nej qhov nej pom no xwb, muab tig ceev los no los yog li me nyuam no los tsis txawj thaij thiab ces qhov uas nim no los wb yeej thaij laib li no thiab xwb. Ho qhov no ces kuv los tuav lub xov tooj no thaij li no tab sis mas no dhau thiab ces tshee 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 ces nkaus xov tooj lam laib kawg thiab es lam muab tso rau nej sawv daws tau saib xwb los txhob xav li cas na ib tsoom me phooj ywg. Lub neej nyob rau toj siab ces tseem tsis tau kaub nab na ib tsoom me phooj ywg na. Tseem zoo li no xwb los thov kom nej zam txim rau kuv thiab os, vim hais tias tsis txawj na es thiaj li los ua li no los txhob xav li cas, kom nej ho lam caum thiab tshuav qhov twg los nej ho qhia qhia thiab. Tsis ntev tom ntej no kuv yuav coj nej los mus saib rau lub zos Dej Liab thiab na. Dhau daim no mus lawm ces kuv yuav coj nej los saib zos Dej Liab ces tau los kuv mam coj nej mus saib lub zos Phaj Luj na. Ntawm no yog ntawm uas Caj Nplej na, chaw si Mus Cab na, kuj yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg thiab qhov kuv zaum ntawm no na. Txoj kev ntshaw, txoj kev vam meej ces ntshaw tshaj plaws li na, seb puas muaj hnub rov qab zoo rau yus lawm. Qhov no yog qhov thaum wb tuaj pais nyob rau sab kev nkos kawg li no, ces tuaj mus li no xwb na, tuaj mus rau sab Ceeb lawm na, tsoom phooj ywg na. Kuv muab los tso tom qab no. Ho raws li qhov nej pom no ces yeej yog tim Nab Nyos no xwb. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau, thov kom nej pab caum xis thiab os.